galerinha. Select your watercraft, please. Vamos na fé que a gente consegue. Welcome to Sunny Beach. Get ready for the first race. 3, 2, 1. Welcome to Sunset Bay. Start your engine. 3, 2, 1. Se fuder, mano. Ai, toma no seu cu, filho da puta. Drake Lake. Watch the signal. 3, 2, 1. Thank you.
Vai, vai, vai. Welcome to Marine Fortress. Are you ready? 3, 2, 1, go! Not bad! Okay! Vai, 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 mano. Para, velho, filha da puta! Porra, mano, filha da puta, viu? Vê, velho. Welcome to Port Blue. Have a good race. 3, 2, 1, go! Maximum power. Not bad. Aí, mano! Ai, caralho! Ah, mano, dos caralho, velho. Vamos. Porra, é isso aí, caralho. You finished first and got seven. Move on to the next. Welcome to Twilight City.
você tá atirando, né, velho? Vai, mano, não para. Não. Ah, velho. Pelo menos continua. You finished third and got to move on to the next round. Welcome to Southern Island. Everybody,
fora, mano. Sai, filho da puta! Ah, velho, você tá tirando, mano. Porra, velho, tá indo bem, velho. Sorry, you didn't accumulate enough points to move on to the next round. Better luck next time. Isn't that interesting, huh? For 2 points, motherfucker. Try again!